O, Pao, miss, Pao. 1 to 6 lang yan, ha. Bobo. Game. Tapusin nyo kaagad, Pao. Batu, dribbling the ball with the spot. What a move by Lopez! 1-0. Loose ball. Low post by Batu. Oh, what a fake by Batu. Di pumasok. Parehas pang naka number 3, oh. Iverson versus Wade. Game. 2-0 by Lopez with the Euro step. Euro step yun po. Batu with the spot. Wala. Yan, nilabas si Lopez, oh. Panis, isang maway, wala. Ito pa, oh. Oh, what a jump step back, Panis. Nilabas si Batu, oh. Panis, 2-1. All two, nice Batu. All two, nice Batu. Oh, Lopez, dribbling the ball. Oh, step back. Bobo. Batu, 3-2. Lopez, dribbling the ball. Oy, Panis. Foul. All two ay 3-2, no? 3-2 lamang si Batu. Oy, nice dribbling by Lopez. Oh, hot sauce. Boom. Hindi pumasok. Wow, tapusin mo na pa. Ano ba? Yeah, game. Yeah, mamaya na yan si Aga. Mamaya na tumira Aga. Naka-video to. 4-2 by Batu. 4-2 by Batu. Lamang si Batu. Oy, galing ni Batu. Lopez with the spot. 4-3. Nice foul. Wala lamang si Batu. 4-3, ah. Oh, nice fake by Batu. Spot. Labas. Tira pa. Tira. Oy, Rondo! Sayang! Panis! Wow, 5-3. Last. Pau, ayos Pau. Ano ba? Lopez. Oy, behind the back. Nice, Pau. 5-4, Pau. Todo defense po. Matatalo ka niyan. Isa na lang yan, oh. Bilis! Tao, diyan, dikit. Ang ina. Oy, nalito. For the win. Wala. 5-4 na lamang si Batu. Spot all. Wala pa rin. Batu for the win. Talon ba? Talon, labas. 5-4 lamang si Batu. Patinding laban do. Bilis. Lopez dribbling the ball. Salaksa ka. Uy, Lopez. Spot. Bobo pa o hapon. Natalo ka niyan. Kanina pa o. 5-4 pa o. Defense pa o. Aga mo, ano ba? Hasasarapan mo lang yung bola. Hindi pa tatapikin. Sige, kanan lang yan o. Riz, talo. Talon pa o. Talon! Ano, foul? All pala eh. Game 5-4, Pau. Lamang si Batu. Isa na lang yan, oh. Yan, all 5. 1-1. Ha? 1-1. Tatakot ka ata eh. 1-1. Hindi yan. Nasa yung bola, talo. Pero pag nanalo, sika ka na naman sa